Iyo bavuze ngo umukwe ninde? Uzi umukwe? Uramuzi? Ninde wundi uzi umukwe? Ngaho tuvugire rimwe twese. Umukwe ninde? Umuntu washatse umugabo washatse umukobwa wanje. Muyomba abavukana nande? Muyomba avukana nande? Na mama. Wow, na mama. Muyomba avukana nande? Na mama. Aha, Mushenga avukana nande ndarishi? Na papa. Na papa. Wow. Mumuha amashi. Nice. Abanyabyishi, abasinzira, abasinga, abega, abasama, abadinzi, abanyakarama, abitira, abasita, abagorora, abahima, abahinda, Ntagara abahinda na abahinda. abahinda, abahondo sijya abahondo Abahima. Abavuze abahondogo. Abazigaba. Abasegega. abiti Abatwari. Wow, mwihamashi. Nice. Yambu ndi Umunyamulenge, nditwa Kazeneza, ndi Umunyabyishi, ndi umwishwa w'abagorora. Papa yitwa Ngoma, mama yitwa Chantal, sokuru yitwa Sebahizi, sogokuru yitwa Tanzika. Murakoze. Yambu ndi Umunyamulenge, nitwa Ishimwe Jessica, ndi Umunyabyishi, umwishwa w'abagorora. Papa yitwa Ngoma Alex, mama yitwa Nyirabaziga Chantal, sokuru yitwa Sebahizi, sogokuru yitwa Tanzika. Murakoze. Yambu ndi Umunyamulenge, nitwa Kirenga Samuela, mama wanjye yitwa Chantal, papa wanjye yitwa Ngoma, ndi Umunyabyishi w'abakabu, umwisho w'abagorora. Sokuru yanjye yitwa Sebahizi, sogokuru zanjye yitwa Tanzika. Iwacu Buruguru ni mu biko. Yambu ndi Umunyamulenge, nitwa Ineza Peace, ndi Umunyabyinshi kwa mwishwa wa Dinzi. Papa wanje bitwa Bigirirango Edi, mama wanje bitwa Odete Nyantebuka. Yambu nitwa Gikundiro Prince, papa yitwa Bigirirango Edi, mama yitwa Nyantebuka Odete, sogokuru yitwa Bahanda, sogokuruza yitwa Gwizihigwa, ndi Umunyabyinshi kwa mwishwa w'Abadinzi. Yambu ndi Umurundi, nitwa Joshua Muhire, umwishwa w'Abasama. Papa wanje yitwa Gustave Gwereka, mama wanje yitwa Nyamutarutwa Esperance. Murakoze. Yambu ndi Umunyamulenge, nitwa Munyugo Elizabeth, ndi Umusinzira Mukabakaba. Mama yitwa Nyaziraje, papa yitwa Mutabazi, sogokuru yitwa Bigege, sogokuru yitwa Mugisha. Yambu ndi Umunyamulenge, njewe nyitwa Ndarikize Moise, papa yitwa Mutuganye Alex, mama yitwa Nyamatungo Pascazia, sokuru yitwa Sebakanura, sokuruza yitwa Ndayi, ndi Umugorora, umwishwa w'Abadinzi. Murakoze. Yambu ndi Umunyamulenge, nitwa Dadirene Muhire, ndi Muhondogo, sogokuru yitwa Muhire. Asante. Yambu ndi Umunyamulenge, nditwa Simbirea, papa yitwa Gustave Muyoboke, mama yitwa Esperance Mtarutwa, sogokuru yitwa Muhire, sogokuruza yitwa Gaparani, ndi Umurundi w'Abahondogo, umwishwa w'Abasama. Urakoze. Yambu ndi Umunyamulenge, nitwa Irakoze Valentine, papa ni umwishwa w'Abasama. Papa wanje yitwa Adolphe Sebatware, mama wanje yitwa Mirinzi Maclet, sokuru yitwa Oscar, sogokuruza yitwa Rushinga.
Yambu ndi Umunyamulenge, nitwa Sharon, nitwa Frakaze Sharon, mama yanje yitwa Mwirinzi Immaculate, papa yanje yitwa Dorofe Sabatware, ndi mugorora kabisha wabasama. Sokuru wanje yitwa Oscar, sokuruza yitwa Shirishinga. Murakoze. Nitwa Mahoro David, nitwa Eliza Mahoro, nitwa Mutakawe. Mwombwira amabara y'inka muzi? Yego? Okay, ngaho ni mumbwira amabara y'inka muzi. 1 2 3. Ikirahi, ikijuji, ikibamba, umusego, igaju, ibihogo. Okay, twagiye. Ninde muntu wombwira muzi ico bita guharura? Yego. Guharura murabizi? Yego. Mwoharura mu Kinyamulenge? Yego. Mukageza kuri kangahe? 30. Ijana. Mwageza kuri ijana? 1 2 3. Mugeze ku ijana. 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164 165 166 167
cumi na gatandatu cumi na karindwi cumi n'umunani cumi n'icyenda mirongo ibiri na rimwe mirongo ibiri na kabiri mirongo ibiri na gatatu mirongo ibiri na kane mirongo ibiri na gatanu mirongo ibiri na gatandatu mirongo ibiri na karindwi mirongo ibiri n'umunani mirongo ibiri n'icyenda mirongo itatu mirongo itatu na rimwe mirongo itatu na kabiri mirongo itatu na gatatu mirongo itatu na kane mirongo itatu na gatanu mirongo itatu na gatandatu mirongo itatu na karindwi mirongo itatu n'umunani mirongo itatu n'icyenda mirongo ine mirongo ine na rimwe mirongo ine na kabiri mirongo ine na gatatu mirongo ine na kane mirongo ine na gatanu mirongo ine na gatandatu mirongo ine na karindwi mirongo ine n'umunani mirongo ine n'icyenda mirongo itanu mirongo itanu na rimwe mirongo itanu na kabiri mirongo itanu na gatatu mirongo itanu na kane mirongo itanu na gatanu mirongo itanu na karindatu mirongo itanu na karindwi mirongo itanu n'umunani mirongo itanu n'icyenda mirongo itandatu mirongo itandatu na rimwe mirongo itandatu na kabiri mirongo itandatu na gatatu mirongo itandatu na kane mirongo itandatu na gatanu mirongo itandatu na gatandatu mirongo itandatu na karindwi mirongo itandatu n'umunani mirongo itandatu n'icyenda mirongo irindwi mirongo irindwi na rimwe na kabiri mirongo irindwi na gatatu mirongo irindwi na kane mirongo irindwi na gatanu mirongo irindwi na gatandatu mirongo irindwi na karindwi mirongo irindwi n'umunani mirongo irindwi n'icyenda mirongo inani mirongo inani na rimwe mirongo inani na kabiri mirongo inani na gatatu mirongo inani na kane mirongo inani na gatanu mirongo inani na gatandatu mirongo inani na karindwi mirongo inani n'umunani mirongo inani n'icyenda mirongo icyenda mirongo icyenda na rimwe mirongo icyenda na kabiri mirongo icyenda na gatatu mirongo icyenda na kane mirongo icyenda na gatanu mirongo icyenda na gatandatu mirongo icyenda na karindwi mirongo icyenda n'umunani mirongo icyenda n'icyenda ijana ati ijana kangahe ijana mwiha amashyi nice muri abanyamurenge kabisa nkaranabe niki ni inzara zinka ni inzara ziki ni inzara zinka hari ikintu kunka cyane cyane ku kimasa niho kisa kigaragara bita ngo ipfufu ribahagana he ipfufu ribahagana he kwa mgongo kwa shingo. Kwa shingo? Kwa shingo ni iki mu Kinyamulenge? Ijosi. Ipfufu riba hehe? Ku ijosi ry'ikimasa cyangwa se ku ijosi ry'inka. Nice.
hanyuma ikindi ni dufite ikindi azikunka ni dufite ikindi azikunka uziki prince umurizo wow umurizo uba hehe kwitako sini hano gutya nindambwira ahantu umurizo uba uba inyuma sindiyo okay aha ikindi ninde kunka niki kindi nababaza sura wakagara ni mumbwira ibice by'inkamuzi uziki amahembe ikindi uzi kunka ni inda ikindi uzi ni ijosi igowe ifufu wow wowe amaguru inkarano bene nini inkarano bene iki inzara zinka wow mumuhamashe okay ivyinka katubirekera aho ngaho mu Kinyamulenge hari ibintu bita ngo amasano muza amasano yego amasano ni uburyo abantu bagira ute bagenda bavukana iyo bavuze ngo pisi avukana na prince pisi ni izina ry'iki ry'umukobwa bivuze ko pisi ari iki ari umukobwa sibyo pisi niki cha prince pisi niki cha prince Kirenga mushiki wa prince wa mumuhamashi aha hanyuma iyo bavuze ngo mwigire hano iyo bavuze ngo prince avukana na pisi no prince niki cha pisi musaza we nice mumuhamashi pisi aha twagiye ikindi iyo bavuze ngo ninde muntu wonsobanurira iyo bavuze ngo umukwe ninde uzi umukwe uramuzi ninde wundi uzi umukwe ngaho tuvugire rimwe twese umukwe ninde umuntu washatse umugabo washatse umukobwa wanje cyangwa se wawe njyako nyine wanje kubera ko aba ari umukwe wande wanje umukwe ni iki umugabo washatse umukobwa aha noneho umukazana noneho n'umukobwa washatswe n'umuhungu wanje nice mwihamashi aha ubwo umukwe n'umukazana mwabisobanukiwe umukwe dusanze ari iki umukwe dusanze n'umugabo washatse n'umukobwa washatse umukobwa wanje hanyuma none umukazana akaba umukobwa washatswe n'umuhungu nice none iyo bavuze ngo muyomba ninde muyomba abavukana nande muyomba avukana nande na mama wow na mama muyomba avukana nande na mama aha none iyo bavuze ngo mushenge avukana nande mushenga avukana nande ndarishi na papa wow mumuhamashi nice iyo bavuze ngo ako ubundi buriya ubundi umuntu agira abasokuru bangahe
babiri babiri bangahe babiri sokuru ubyara nde papa na sokuru ubyara nde mama sokuru ubyara papa na sokuru ubyara mama none ngiye kubabaza ikibazo ndebe ko ari ukimenya iyo bavuze ngo manyana ba manyana ni bande urakizi ba manyana ni abantu biba byaragenze ute nta kibazo n'ushobora kubisobanura mu giswahili aribwo yumva wenda bisobanura neza atera ukuboko wumva bivuga mu giswahili iyo bavuze ngo ba manyana ni bande ni abantu abana babo bashakanye. wow mumuha amashi nice ba manyana ni abantu abana babo bashakanye ubwo ngaho duhe nk'urugero papa wanjye kaka wanjye kwa mama na kaka wanjye kwa papa ni ba manyana. Ni bande? Ba manyana. Kaka wiwe kuri side ya papa na kaka wiwe ku ruhande rwa mama. Ubwo sokuru na kaka nyine. Sibyo? Bose. Ubwo bose ni iki? Ni ba manyana. Aha. Mwabyumvise ba manyana ukuntu bameze? Wow. Tunumva muziki Nyamulenge rwose. Hanyuma umuntu nimbagira abasokuru babiri. Umuntu anagira ababyara biwe bangahe? Babiri. Bangahe? Babiri. Aha. Umuntu agira mubyara wiwe uzarwa nande? Mwavuze ngo umuntu agira ababyara biwe babiri. Abo babyara baye bombi baba bavuka kurinde. Umwe avuka kurinde, undi akavuka kurinde. Ha? Jesse? Mushenge. Ha? Uwundi mubyara wavuka kurinde? Kirenga? Muyomba. Nice. Mwihamashi. Wow. Aha. Iyo bavuze ngo mu Kinyamulenge siki murakimenya noneho iyo bavuze ngo ibirari niki? Ibirari niki? Ibirari niki? Ahantu inka yakandagiye. Wow, mumuhamashi. Ibirari ni ahantu inka ziba zagize gute? Zibaza. Ubwo ni nk'ibirenge by'inka bibiri iyo uri kugenda ushaka inka hari ukuntu muri Kongo inka iyo zaburaga wagenda kuzishaka ukareba aho zagiye zikandagira. Sindiyo? Aho zagiye zikandagira rero nibyo bazabita ibirari. Sindiyo? Wow, mwe kirenga amashi menshi. Okay. Ikindi niki iyo bavuze ngo ikimasa niki? Presa? Ni igihungu cy'inka. Umugabo. Ni igihungu cy'inka. Ni umugabo w'inka. Okay, ni muri ubwo buryo. Ikimasa ni umugabo w'inka. Noneho igihebe niki? Igihebe. Ninde muntu wombwira igihebe? Igihebe niki? Ni ikigabo cy'ihene. Ni ikigabo cy'ihene. Wow, mumuhamashi prince. Noneho bavuze ngo igipanga niki? Igipanga niki? Ikigabo cy'ihana. Ubizi mu Giswahili? Cy'intama. Cy'intama. Bavuga ngo intama. Igipanga niki? Ni ikigabo cy'iki? Ikimasa niki? Ni ikigabo cy'ihene. Igipanga? Igihebe? Ikigabo cy'ihene. Wow. Mwigire hino. Ikindi niki ninde wombwira? Imihana ya rugurazi.
ninde wambwira umuhano umwe haruguru azi Prince? Mukamombo. Mukamombo, nice. Wowe? Mumizinga. Mumizinga, wowe? Mukarumyo. Mukarumyo, wowe? Mukabara. Kukabara, wowe? Kamombo. Kamombo, Kumutanoga. Kumutanoga, Warujya kuvuga undi? Kumutanoga. Kumutanoga, nice, mwiyamashi, wow. Ikindi ni iki? Ninde ufite kidazi mu Kinyamulenge? Amabara y'inka. Amabara y'inka ntimwayavuze ra? Imirara. Imirara mu Kinyamulenge murayizi? Yego. Mwombwira nkingahe? 15. 15? Mwayivuga? Nyoyivuga. Mwavuga 15? Yego. Ngaho ni muyivuge twumve. 1, 2, 3. Abanya byinshi, abasinzira, abasinga, abega, abasama, abadinzi, abanyakarama, abitira, abasita, abagorora, abahima, abahinda, Ntago ari abahinda na abahinda. abahinda, Abahondo, sijya abahondo. Abahima, Abavuze. Abahondogo, Abazigaba, Abasegega, Abatwari. Wow, mwihamashi, nice. Okay, murakoze nshuti bavandimwe mwabanye natwe kuri Papa Legend TV. Iri ni ishuri ry'abana b'Ikinyamulenge, mu by'ukuri mwumvise ibyo babashije kwiga. Twizigiye gito gishoboka samayinga 2 twize. Twize nk'amayinga nk'abiri nayo tuzuye neza. Akurumva ko abana bize ibintu byiza kandi by'ingenzi.